Hola amigos de YouTube, aquí estamos de nuevo con otro video, en esta ocasión un unboxing y un review de este teclado, el teclado universal móvil de Microsoft. Este teclado obtuvimos para usarlo con el iPad específicamente, y en la caja dice que pues se puede usar, como lo podemos ver, con iPad, iPhone, Android y Windows. Vamos a ver cómo funciona, si realmente es bueno. Llama la atención que sea de Microsoft, lo que vamos a usar para iPad, pero vamos a ver cómo funciona. Aquí en la parte de atrás más o menos nos dice cómo funciona, unos dibujos del producto. Viene con una tapa que funciona como una base para poner el celular o la tablet. Y pues, sin más preámbulos, vamos a abrir este producto. Vamos a tratar de abrirlo con las llaves. Vamos a hacer una llave más pequeña para que pueda entrar por la ranura. Y una vez más. Listo. Ok. Levantamos la caja y lo primero que vemos es el teclado y su tapa en una cubierta con celofán bastante justa a la caja. Vamos a tratar de quitarlo de sacarlo de la caja. Aquí está, realmente muy ligero, muy delgado. Vamos a ponerlo a un lado. Vamos a ver qué más viene en la caja. Y una guía de inicio rápido al parecer. Vamos a ver qué dice rápidamente. Viene en varios idiomas, viene en inglés, y lo primero que nos dice es que si la tapa está puesta está apagada, si la quitamos se prende. Nos dice más o menos cómo configurarlo, cómo sincronizarlo con nuestros dispositivos, ya sea si es Windows, Android o un producto de Apple. Dudo mucho que esté configurado para cada sistema operativo en especial. Yo creo que es más que nada para tener 3 dispositivos, porque no creo que mucha gente tenga tantos sistemas operativos tan variados. Nos dice más o menos también que tiene un LED, y nos dice que una carga rápida es de 10 minutos y la carga completa es de 90 minutos. Vemos que vienen más idiomas, portugués y en español también. Aquí tenemos lo que viene siendo la guía del producto, información de seguridad, contiene batería, etc. Y lo que viene siendo la garantía. En este pequeño sobre viene el cable que es de USB a micro USB. Ojalá pudiéramos haber tenido USB-C, pero este teclado es de aproximadamente hace unos 3 años, así que no podemos pedir mucho. Ponemos todo como estaba en la caja. Vamos a tratar de ponerlo en el mismo orden. Y ahora sí nos vamos con el teclado. Realmente es un teclado muy ligero, se siente de buena calidad, de aproximadamente un poco más de 1 centímetro de grosor. Y vamos a traer el iPad Pro para usarlo como comparación de tamaños, para ver si se ajusta el tamaño del iPad, que principalmente se va a hacer su uso. Tenemos el iPad con un protector y lo ponemos al lado, y es más o menos de la misma altura. Aquí se quiere salir un poco del celofán. Igual coinciden muy bien. No es una coincidencia perfecta, pero más que suficiente. Vamos a quitar el celofán, vamos a escuchar este ruido. Ponemos el celofán hacia un lado, y la tapa está hecha de un material suave, resistente a raspones, y está la bisagra. Abrimos el teclado, viene un diagrama igual como venía en el instructivo de cómo sincronizar los dispositivos, escoger el supuesto sistema operativo, etc. Bueno, ahí está el switch que dice Windows, y para moverlo para Android o iPad y iPhone.
La superficie del teclado es un plástico brilloso, nada que ver con la tapa, ¿no? Vamos a ponerlo a un lado, las teclas se sienten bien, la bisagra es sólida, tiene estas hileras de plástico para que tenga un poco de fricción en el escritorio. A los lados podemos ver el puerto micro USB y el botón de encendido y para sincronizar. La abrimos de nuevo y quitamos la tapa. Esta tapa tiene un broche magnético, nada más lo alineamos y embona de manera perfecta. Es una muy buena bisagra, no se siente floja. Vamos a quitar la caja del cuadro y centrar un poco el teclado. Vamos a acomodar el iPad, lo vamos a tratar de acomodar con todo y estuche, a ver si se puede. Ahí está, aún no está sincronizada, pero se ve justa, las teclas se sienten bien, la pantalla está en una posición cómoda. Desbloqueamos el iPad. Realmente es una sensación buena, fácilmente se puede usar una laptop pequeña. Podemos quitar la tapa de la bisagra magnética y de igual manera ponemos el iPad por si la queremos tener un poco más en el fondo y usar el teclado. Bueno amigos, en este momento vamos a sincronizar el iPad, ver cómo funcionan todos los botones de aquí arriba y volvemos en un momento más. Bueno amigos de YouTube, ya sincronicé el teclado con varios dispositivos. Como podemos ver, lo tenemos conectado al iPad y ahora a la computadora. Y realmente el teclado funciona muy bien. Ahorita está sincronizado a la computadora. Recordemos que tiene el switch para cambiar para diferentes dispositivos. Presionamos las teclas, todo muy bien. E incluso las funciones de aquí arriba, como el volumen de cambiar, abrir iTunes o reproducir y pausa, y cambiar canción. Todo eso funciona muy bien. Estoy sorprendido que funcionan todas estas funciones. Incluso las diferentes funciones en el teclado funcionan casi todas. Funciona un poquito mejor en el iPad que en la computadora, pero por lo general todo funciona. Bueno, aquí sigue funcionando. Como podemos ver en este teclado, una de las funciones es que con el cambiar de un switch podemos usar en otro dispositivo. Movemos el switch y debe aparecer un logotipo de que se perdió la señal en este. Ahí está, se perdió la conexión. Y ahora vamos a ver aquí en el iPad, vamos a tratar de escribir algo, ok. Y como vemos, funciona muy bien. Aquí también funcionan los switches de arriba, para el silencio, el cambio de volumen, reproducir. Ahorita no tengo ninguna canción abierta, cambio de canción funciona, lo probé. Incluso el botón para buscar, se nos abre el buscador nativo del iPad. Los comandos funcionan muy bien para cambiar programas. En la casita el botón de inicio nos lleva al botón de inicio. Realmente funciona muy bien, las teclas se sienten muy bien. Se sienten muy bien, son muy ágiles, muy táctiles, muy buena respuesta al movimiento. En general es un excelente teclado, ya lo probé, lo puedes usar en tus piernas como laptop, funciona muy bien, no se mueve. Lo puedes usar cómodamente sin ningún problema, también lo puedes usar con la pantalla en modo horizontal y también con excelentes resultados. Y es un muy buen teclado, como teclado funciona excelente. ¿Cuál es el único gran detalle por lo que voy a regresar a este teclado? Que ya lo intenté, ya busqué cómo arreglarlo y al parecer de plano no sirve, es esto. Este cable está conectado a la corriente eléctrica. Nos conectamos y deja de funcionar el teclado. Ya no funciona nada. Lo cambiamos el switch para usarlo en la computadora, y presionamos y ya no funciona nada. En el manual sí dice que tarda aproximadamente 90 minutos para cargarlo todo, pero también menciona que una carga de aproximadamente, aquí lo tengo en el manual, aquí dice
carga rápida 10 minutos y una carga completa 90 minutos. Sin duda alguna ha estado conectado a la corriente más de una hora. Ya debería de tener bastante carga. Incluso aquí es en la caja. La batería recargable ofrece hasta 6 meses de uso con una sola carga. Y dije, bueno, me puse a leer la caja. En todos los lugares, el manual, etc. En ninguna parte de la caja dice que el teclado sea inalámbrico. En ninguna parte de la caja. Sí dice que funciona por Bluetooth. Y sí, para utilizarlo requiere una conexión de Bluetooth. Pero en ninguna parte dice que sea inalámbrico. No sé si así haya sido diseñado el producto. Aquí dice que es móvil, así que supongo que debería ser inalámbrico este teclado. La verdad no sé, lo voy a regresar. Espero que... Ahí tenían otro en la tienda, otro de estos teclados. Espero que sea una unidad defectuosa la que me haya tocado a mí. Si es así, con mucho gusto lo cambiaría para que me den el mismo modelo, pero que me funcione. Si no, pues que me regresen el dinero. Y yo creo que la otra opción viable, como había mencionado, es comprar el Smart Keyboard de la marca de Apple, que honestamente lo he usado solo en la tienda, pero no se siente tan sólido como este. Honestamente estoy muy sorprendido por qué tan bien trabaja este. El otro teclado, el de Apple, no tiene estas funciones, estos botones. Bueno, por mi parte es todo. Ya veremos si se consigue el otro teclado, el cambio de este, o si obtenemos el teclado oficial de Apple. Muchas gracias. Nos vemos.